Dadilja za čunjiće. Uma kod bobica! Daj ga ovamo, mogu ja dobiti svoj? Želim puno! Čunjići, zar niste slušali gospon Klimavog? Ostao sam bez umaka od bobica. Zvonko je otišao po još. Joj! Želimo ga sad! Daj! To je Zvonko! Evo Zvonka! Uma kod bobica! Uma kod bobica! Polako. Oprezno, Skočo. Ovo je prilično dobro prošlo. Kakav sjajan trik! Posebna dostava. Vrlo posebna, Zvonko. Tako lijepo od tebe što si išao po to. Pomaganje jedno drugome je ono što prijatelji rade, gospon Klimavi. Da, jeste, zar ne? Bog, gospodine Klimavi, došli smo po našu posebnu tortu. Izvolite, dame. Wow, hvala. Torta je savršena. Kako bih mogla dobiti komad? Dođite u kolibu školjaka, provest ćemo dan sa sirenama. Dođite s nama, gospođo Čunjko. Rado! Ali moram paziti na svoje malene čunjiće. Ja ću ih pripaziti, gospođo Čunko. Prijatelji su tu da pomognu jedni drugima. Jeste li sigurni, gospon Klimavi? Pa rekao bih da mogu pripaziti na 6 malenih čunjića. Ipak svakog dana spravim na 100 izvrsnih želea. Ja ću pomoći, gospođo Čunjko. Ajde, mama! Reci Molim te! Molim te! Dobro onda. Bog, Zvonko! Bog, Prska! Gospođo Čunjko, baš divno. Bog, Iskra. Gospon Klimavi i Zvonko će pripaziti na malene čunjiće, pa eto me. Izvrsno! Samo uđite! I donesite tortu! Čekaj malo, Zvonko. Samo malo. Što je bilo, gospođo Čunjko? Skočo me cijeli dan nije srušio. Nadam se da će se moji čunjići zabaviti s gospodinom Klimavim. Nije navikao paziti na njih. Ne brinite, gospođo Čunjko. Siguran sam da hoće. Uživajte. Bog! Bog, Zvonko! Jeste li spremni za igru? On misli da smo bebe. Mi nismo bebe, mi smo veliki. Znam! Pravimo se da smo bebe! Biće zabavno. Da! Nemojte plakati, maleni čunjići. Guđi. Ne znam, nisu sretni. Morat ću nešto smisliti, nešto drugo. Vidjet ćemo čega se čunjići žele igrati. Možda bi se mogao obući kao pingvin. Ili možemo bojati s nogama. Ili možda sagraditi kućicu u vrtu. Pogledaj, Skoča, cvokotavi zubi. Puno cvokotavih zuba. Blokirali su cestu. Sve naše igre s čunjićima morat će pričekati. Možda biste se htjeli ljuljati. Drži se čvrsto. Evo, ti si na redu. Ti si na redu.
O, drži se čvrsto, stiže veliko odguravanje. O, Ipak nije tako zabavno pretvarati se da smo bebe. Budimo opet veliki. Ja ću mu pokazati kako se mi ljuljamo. Gospodine Klimavi, ovo je veliko odguravanje. Ups. Dosta je ljuljački i vrtuljaka. Sagradimo toranj. Jej! Ali ne toranj za bebe. Ogromni toranj. Veći od nebodera. Polako, nemojte se zanositi. Polako. Bok, Zvonko. Bok, Džambo. Bok, mehanički mišu. Idemo na stazu pogledati utrku. Nadam se da vam se ne žuri. Čekaš li dugo? Spreman auto. Još zubi. O, kakav divovski toranj. Jedan po jedan, polako. O, zar ne mislite da je dovoljno velik? Što? To nije veliko. To nije toranj. Srušite ga. O, oprezno, maleni čunići, oprezno. Ne želim da se Mi ozlijedite. nismo bebe, gospodine Klimavi. Mi smo veliki. Želimo činiti nešto uzbudljivo. Želimo zabavu. Tako, pa imam nešto baš za vas. Počinak. Počinak. Pa nije još noć. Nismo popili čaj. Da, spavanje. Očito je da ste jako umorni. Prvo ćete nas morat uloviti. Bježmo! Dobro, idem. Bravo. Imam te. Pronašao sam te. Ne! Oprostite što nas tako dugo nije bilo. Gdje su svi? Eto, svi ste tu. A sada spavajte. Bok, čunjići. Evo Zvonka! Zabavimo se! Čunjići, ne mogu ovako rano ići spavati. Gospodin Klimavi preveliki su. Ali nisam znao što da radim. Jeste li se probali zabavljati? Da, ali im se nije baš svidjelo. Kakvu vi zabavu volite, gospodin Klimavi? Kuhanje želea, naravno. Tko želi praviti žele? Ja želim kuhati žele! Ja! Veliki žele. Zašto se ja nisam toga sjetio? Evo zašto se ja ovoga nisam sjetio, Zvonko. To je samo za danas, gospodin Klimavi. Pogledajte kako se zabavljaju. U pravu si, Zvonko. Gotovo je, gospodine Klimavi! Da pospremimo prije nego što ga pojedemo. Ma pustite pospremanje. Zaigrajmo moju novu igru. Klimavi čunjići, dajte mi veliko čunjasto ljuljanje, a ja ću vas sve srušiti. Evo ga! Dobro je ovo. Ovo izgleda zabavno. Gospodin Klimavi je najbolja dadilja ikad! Hvala. Najbolji ikad? Nebesa, morat ćemo ovo ponoviti. Jej! Samo se pobrini da je sljedećeg puta Zvonko ovdje od početka, mama.
Možemo bojati s nogama ili možda sagraditi kućicu u vrtu. Ho, pogledaj Skoča, cvokotavi zubi. Puno cvokotavih zuba. Blokirali su cestu. O, sve naše igre s čunjićima morat će pričekati. Možda biste se htjeli ljuljati. O. Drži se čvrsto. O. Evo, ti si na redu. Ti i ti si na redu. O, drži se čvrsto. Stiže veliko odguravanje. O. Ipak nije tako zabavno pretvarati se da smo bebe. Budimo opet veliki. Ja ću mu pokazati kako se mi ljuljamo. Gospodine Klimavi, ovo je veliko odguravanje. Ups. Dosta je ljuljačkih vrtuljaka. Sagradimo toranj. Jej! Ali ne toranj za bebe. Ogromni toranj. Veći od nebodera. Polako, nemojte se zanositi. Polako. Čuje se zvono, to zvonko dolazi. Čuje se zvono, što li donosi? Čuje se zvono, zvonko javlja se, pa nas zove da nove igre nađu se. Zvonko zove sve, čuje se zvono, dobro znamo mi, kapa na glavi nam javi, zvonko dolazi, sretni smo tad svi. Dadilja za čunjiće. Uma kod bobica. Daj ga ovamo, mogu ja dobiti svoj? Puno. Čunjići, zar niste slušali gospon Klimavog? Ostao sam bez umaka od bobica. Zvonko je otišao po još. Joj. Želimo ga sad. Daj. To je Zvonko. Evo Zvonka. Uma kod bobica. Uma kod bobica. Polako. Oprezno Skočo. Ovo je prilično dobro prošlo. Kakav sjajan trik! Posebna dostava. Vrlo posebna, Zvonko. Tako lijepo od tebe što si išao po to. Pomaganje jedno drugome je ono što prijatelji rade, gospon Klimavi. Da, jeste, zar ne? Bog, gospodine Klimavi, došli smo po našu posebnu tortu. Izvolite, dame. Wow, hvala. Torta je savršena. Kako bih mogla dobiti komad? Dođite u kolibu školjaka, provest ćemo dan sa sirenama. Dođite s nama, gospođo Čunjko. Rado! Ali moram paziti na svoje malene čunjiće. Ja ću ih pripaziti, gospođo Čunko. Prijatelji su tu da pomognu jedni drugima. Jeste li sigurni, gospon Klimavi? Pa rekao bih da mogu pripaziti na 6 malenih čunjića. Ipak svakog dana spravim na 100 izvrsnih želea. Ja ću pomoći, gospođo Čunjko. Ajde, mama, reci Molim te. Molim te. Dobro, onda.
Bog, Zvonko. Bok, Prska. Gospođo Čunjko, baš divno. Bok, Iskra. Gospon Klimavi i Zvonko će pripaziti na malene čunjiće, pa eto me. Izvrsno. Samo uđite. I donesite tortu. O, čekaj malo, Zvonko, samo malo. Što je bilo, gospođo Čunjko? Skočo me cijeli dan nije srušio. Nadam se da će se moji čunjići zabaviti s gospodinom Klimavim. Nije navikao paziti na njih. Ne brinite, gospođo Čunjko. Siguran sam da hoće. Uživajte. Bok! Bog, Zvonko. Jeste li spremni za igru? On misli da smo bebe. Mi nismo bebe, mi smo veliki. Znam. Pravimo se da smo bebe. Biće zabavno. Da. Nemojte plakati, maleni čunjići. Guđi, guđi, guđi. Guđi, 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 guđi. Guđi, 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 guđi. Ne znam, nisu sretni. Morat ću nešto smisliti, nešto drugo. Vidjet ćemo čega se čunjići žele igrati. Možda bi se mogao obući kao pingvin. Ili... Bok, Zvonko. Bok, Jumbo. Bok, mehanički mišu. Idemo na stazu pogledati utrku. Nadam se da vam se ne žuri. Čekaš li dugo? Spreman auto. Još zubi. Kakav divovski toranj. Jedan po jedan, polako, polako. Zar ne mislite da je dovoljno velik? Što? To nije veliko. To nije toranj. Srušite ga, srušite ga. Oprezno, maleni čunjići, oprezno. Ne želim da se Mi ozlijedite. nismo bebe, gospodine Klimavi. Mi smo veliki. Želimo činiti nešto uzbudljivo. Želimo zabavu, želimo zabavu. Tako, pa imam nešto baš za vas. Mislim, počinak. Počinak. Pa nije još noć. Nismo popili čaj. Da, spavanje. Očito je da ste jako, jako umorni. Prvo ćete nas morat uloviti. Bježmo!